Ira! Jure, zraven Jure, boruje se Jure! Daj čakaš, vidi. Čestitke Olimpiji na zasluženi zmagi. Dosegli so 2 zadetka, mi nismo niti enkrat zadeli in logična posledica je temu, da ne moreš osvojiti točke. Ajmo Jero, široko! Ja, bravo Mare, bravo Mare! Pazi, pita! Na prste! Samo prste! Široko! Ja, evo ga! Bravo! Uvali mu se! Preveč napak v samem pasu in posledično preveč izgubljene energije. Na drugi strani imeli smo določene priložnosti, katere nismo realizirali, tako da je na koncu rezultat realen in Olimpija zasluženo zmaga.